Из дита ма еш чан, эй, машин. Аз лостя кулг, аз лостя кулг беркате хиннад, аз со цига чу иномарка. Со цига да. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллах. Ва, ирин дӀаш валга. Сид дявуш, фонарикаш хӀама жогаш. Камера йоцхьа, йоцхьа. Йок. Е. Са и цун вож ва, шо, ши вож цун вож. Акиев. Ӏийса я хьо? ИбрахӀим. Хьо Ислам, да? Сайда цам вадряш, тренировка я да тха. Прямой эфир есть, фи зуду. Так, уж, брат, прямой эфир йот. Уз веш съёмка йот. Прямой эфир я, багац. Ну, камера чу гуа вадряш. Да, ейн хугишан, передача риве такси яхаш. Дени со. Вот, хӀанз, оаш пурам лой нагахьа санна шо раьза дале. Да, аз по-любому дугадуш шо. Дика нийсденна шо, машаллах. Сайда. То футбол иза, то машина. А, мича, мини-футбол? А, дворец спорта. Машаллах, машаллах. Аз ях по-любому спортсмен хул, су чач. Иши, да, чӀоагӀа лаьттар, хӀанз ма дар яц. Так, вежарий, сона шугара пурам дис. Да. Унаькъа вадар, аз со тешал жу, что ребята хорошие, спортивные. Машаллах. Да, могаш-маьрша долда шо. Бариги жи. Такси я программа, ну, лат, лат. Вот, хӀанз, если вы дадите разрешение, в данный момент нас всех снимает не скрытая, а открытая камера. И если вы разрешите мне дать вам возможность поучаствовать в этом шоу, телешоу. Мы начнём. Так, условия я скажу. Та, хьажал? Вот. Кхоана хьайка хьожаргва. Условия такие. Вы можете, я буду разговаривать на русском, так много людей с России, со всего мира меня просили, чтобы я говорил на русском. Хоть я и не силён в этом, но постараюсь, как можем. А, борьба. Так, вы можете заработать 20 тысяч рублей. Вас четверо, это большой плюс. Сила единстве, как говорится. Да, можете по 5000 разделить, если дойдёте до 20 тысяч. Ну и тем самым вы установите мировой рекорд. Или рекорд такси. Рекорд 5000. Да, рекорд пока стоит 5000, 5000. Ребята выиграли 5000. И давайте. У вас три подсказки. Звонок другу, спросить прохожего и помощь зала. И две жизни. Жизни. Дабул. Интересно, да? Ирсим вот, Америка дабул. Это что делаешь? Вопрос. Да. Четыре первых вопроса будут простых, потом средние, потом сложные. Давай, интересно. Так, хьо дулхартар ма вий? Ер Акиев дулхартар. Биъ дулхартар ма вий? Машалла. Это очень удобно, когда одно место все едут. Село Далаково, да? Далаково, команда. Машалла. Далаково славится хорошими спортсменами и хорошими людьми. Всё. Так, подписчики тоже, 300 подписчиков в эфире, представляете? 12 часов ночи. Ничего, вы станете сейчас героями. Герои, да? ГӀалгӀай меттала чу аттар сунер дувце, гӀазкхий. Без иста, без иста. Давайте быстрее начнём. Так, подписчики, готовы вы? Бисмиллах, давайте. Цхьан лаьттад тхо, Сайди, цох. Ча лаьттад тхо? Лаьттад тхо, йоах цо, лаьттад тхо. Долгий Ислам на связи, ва алейкум ассалам. Поздравь их с шестым местом в чемпионате, говорит. Шестое, да? Всё. Давайте начнём. Первый вопрос. Первый вопрос. Так, давай, отвечай, делай. Давай, давай. Какой тейп является выходцами из башенного комплекса Вовнушки? Какой тейп является выходцем из башенного комплекса Вовнушки? Сразу ответь, ищи или... Хамхой, Къоастой, Оздой, Тергимхой. Четыре варианта. Ответь есть. Оздой. Оздой. Так точно. Это окончательно. Окончательно. Оздой саг мишта ва шоана? Молодцы. Это правильный ответ. Заманчарга отвечать дайта вай. Так, бӀаьтам долаш дий? 500 рублей. Так, переходим к следующему вопросу. Где находится старейшая мечеть в Ингушетии? Малгобек, Галашки, Бурукал, Марцуки, Сагопши, Соапч. Йиъ вариант я шоана. Хала вопрос дац? Старейшая. Шо дулхарт ма маьждиге хала дац? Старейшая мечеть Ингушетии. Где она находится? Малгобек, СоагӀапча, Галашка, Бурукал, Барсуки. Йиъ вариант я шоана. Я напоминаю, что у вас есть три подсказки. Имам вузий шоана? А? МоллагӀа имам вале, цхьа дийша саг вале. Звонок ту. Ай? Звонок ту, я. А, телефон ту. Батыр ИбрахӀим. Уж больше хала вопрос. Бурукал, а? Галашки. Дудур говоря. Бурукал. Дудур говоря. Галашки хали, хет сона. Вот вообще хьатӀаийцача шоана шун телефон тӀа. Подписчики, оаш из ма де. А, там, конечно. Ага. Аш хочет. 500 рублей ца, я? Эй, лелшин, подожди. Мала, мала, ерсиги, барс. А, так, хаз проиграть. А, проиграть, то есть, цхьа жизнь ма аз да цош. А, давай так, у вас Галашки сделай. Галашки, да? А, сабар де, сабар де. СоагӀапча, йоха, йоха, йоха. СоагӀапча. СоагӀапча, Малгобек, Галашки. Барсуки. И Барсуки. Подсказка используйте ещё, ща можно использовать подсказку. А, хӀанз есть. Помощь зала есть, спросить прохожего. Да, ГАИ посте перекрёстке отхватим, дивить. Помощь зала. Помощь зала, да? Так, уважаемые подписчики, нужна ваша помощь. Помощь зала. Скажите правильный ответ. Галашки, хет сона. Цадел, хӀанз виъ саг вийна шо, вас же четверо. Да. Вы отвечаете все или один? Помощь зала. Помощь зала, всё. Подсказку использовали. Помощь зала. Помощь зала, зал говорит 95%, это, что это барсуки. Всё. Да? Так, ответ наш барсуки. Давай, да, барсуки. Всё. Это правильный ответ. 1000 рублей. Да, лакхе гуд доллар дийс, да, дур. Да, да, да. Чо хана хана вон, чо. Я, усуни улува, ислам, хамяндерс. Цыган бадулуш. Я, тоже со. Мужчина. Так. Какой город нашей республики называют городом солнца? Ага, сразу. Малгобек, Карабулак, Сунжа, Магас. Магас, всё. Магас. Ответ принимаю я? Да, да, Магас. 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 Магас, город солнца. Да. Это правильный ответ. 1500. Какой мазхаб распространён в Республике Ингушетия? Имам Малик, Ахьмад Хьанбал, Ханафи, имам аш-Шафи. Шафи. Шафи. Единогласный ответ. Единогласно. И это правильный ответ. 2000 долларов дешал. Аж дагардир. Аж дагардир. Да, да, да. По 500, по 1000 отпустят. После пяти домов цули. 5000 — это несгораемая сумма. А это хьажал, то есть, ши кхо диъ сахьат хьажал. Удачно, хьажал вер. Сердало Ингушетия аш цай. Так, переходим к средним вопросам. И вопрос, внимание. Кийчдий шо? Готовы? Кто автор романа «Из тьмы веков»? Иса Кодзоев, Саид Чахкиев, Мухаммад Цицкиев, Идрис Базоркин. Четыре варианта. И какой вы выбираете? Напоминаю, что у вас есть звонок другу, спросить прохожего. Две подсказки. Третью вы использовали. Вай мехка мел саг дийша, конечно. Да. Базоркин, хет. Базоркин. Базоркин. Окончательный хила дий шун ответ? Базоркин. Садала, ага. Точно. Окончательный. Иса, Иса, Иса. Иса, Иса. Базоркин. Саид Чахкиев ва шоана цу юкъе. Мухаммад Цицкиев, Саид Чахкиев, Иса Кодзоев, Базоркин ва шоана цу юкъе. Базоркин, хет. Элементарный вопрос. Вопрос цахар, я, да. Базоркин, а чё было? Жизнь йоаккх хьона шин харцахьа хуле. Смешно, жизнь йоаккх. Ай, ну, сгорает жизнь, я, жизнь моя. Жизнь моя. Да, право на ошибку, цаӀ йиш хьона, цаӀ дӀайоале, следующая игра дӀадоал. Субханаллах, ничего, алхьамдулиллах. Чачкаш дерг дис ма говори. Дукха нах ва хой шоана. Многие люди говорят, вежарий, многие люди говорят, когда сюда сажаются братья, на элементарный простой вопрос не могут ответить. Они не понимают, человек нервничает, волнуется, и мысль не может уловить человек. Так, ответ, братья. Время идёт. Базоркин. А, что? Базоркин. Телефон тиш, ба. 400 человек в эфире. Элементарно. По-любому, Базоркин. Окончательный ответ. Окончательно, окончательно. Саид. Чахкиев или Базоркин? Цу шиннех цаӀ ма аз ва вац. Ховш вар аз. А вариант 99% гӀалгӀаш оалаш. А вариант хьаялари, а вариант хьаялари. Саид Чахкиев, Базоркин, Мухаммад Цицкиев, Иса Кодзоев. Давай, последний ответ хьада. Саид Чахкиев. Чахкиев. А, вац, вац, мала, мала, Базоркин аз, давай. Ну, аргументаш мала хьажа шун аз вац аьнна. Чахкиев, да. Чахкиев, из эфире. Чахкиев. ГӀалгӀай ижмаӀ язъяй. Давай, да, сабар дел, Чахкиев. Чахкиев, да? Не, ер дош ала йиш йолаш вий, Саид? Мала. Ваккха вий? Ваккха, ваккха. Всё, он тӀехьа дийша? Да, да. Чахкиев. Кхоъ. Да, ладно. Мала ваьгӀа, последний шанс. Чахкиев. Саид Чахкиев. Да. Окончательно дий хьа? Да. Цхьа жизнь ягар ши. А, да, Базоркин. Идрис Базоркин. А, жизнь ягар. Ялкъас иски покар дур якъас. Ай, тхуна юкъе ваккха вар, укхаза Ӏоваккха ши яха. Субханаллах. Да, одна жизнь сгорела. Хьа следующий харца оале. Долгиев Азмат ва, да, вот сигнал. Хьа следующий харца оале. Азмат, да, вар хьажа ховш. Да, щас две подсказки у вас, одна жизнь. Цхьа жизнь. Хьа следующий харца оале. Следующий проводим. Харца оале проводим. Так, переходим к следующему вопросу. Кто первым прочёл азан на небе? Азраил, Микаил, Джабраил, Исрафил. Кто первым прочёл азан на небе? Четыре варианта ответа. Думаем, братья, думаем и зарабатываем. На небе. Телефон можно позвонить, да. Хьаца эци, если человек не возьмёт трубку или по каким-то причинам не получится выйти на связь, то подсказка сгорает. Хьаца эци, гей, пост югӀа, давай. Ой, да, давай. Джандаров Абу. Джандаров Абу. Звоним, сога громкая связь хьоя, сога хьаеллес. Бадри аьлча, керда саг йоалаяьчунга мо туваш ту. Нускал раьза хилац. Хьацийци. Омал меца хьаэцаш ма тийра аз. Ада тийра кизга хаял жухту цу тия. Цу юхту мегди. Мегди вай, ответ дала. Всё. Ай, сейчас продолжается. Кхету вот хьадес, хьаэцаш йола. Ай? И сейчас, да, в прямом эфире он увидел, что вы там, и звонит, поэтому. Айолс ди, да. ЮхтугӀа пен да, цу ди? Да, ответ сюда, сразу. Мишта яха йо, ответ. Або зу хьатти час. Алло. Ай, цай. Алло. Ицай йо. Ицай, ицай. Ицай я. Або. Да хоза йо. Ай, хьасума, Абу, ассаламу алейкум. С тобой на связи Джабраил Чингиз и народное такси. Хьасомал, хьасомал, хьасомал. Так, вопрос такой. Кто на небе первым прочёл азан? Азраил, Микаил, Джабраил, Исрафил. Четыре ответа, варианта. Хой хьона? Хай? Хац аьлча хӀама дац, новкъостий из букъа. Ца ховр ала йиш яц, Бадри аьлча. Так. Абу, хьона Даьла раьза хилва, Дала бийста аьле йол, дӀахо дӀанаб бе. Давай. Хьажа бакъо яц. Так. К сожалению, наш брат Абу ответ не знал. Правильный ответ был. Иши. А, из йокши. А, спросите прохожего, али шишан, как последний шанс. Последний шанс, а? Быша хӀама дагар машин должми, любой техника соци шу. Цун цу гой. Са бехк мишта ба шоана хацар, иши новкъосташта хацар яхаш. Я-то не виноват. Исрафил, Джабраил, Микаил, Азраил. Да. Азраил. О, саг вий хьажал, вай дӀахатталца генга. Али, нагӀал вон, вай. Хьал да латт нах. Мича? Ай, давай. Бахкина, бахкина. Ай, царна хов дац. Из хац. Ала, цига, ала. Кегий нах ба шоаш? Ай, давай, из вопрос. Бессмысленно, хала вопрос. Дац ча, хала вопрос, дац ча. Динна чу атта вопрос да шоаш. Хаза дац. На небе, я. Да, на небе, на небе. Саг мишта ва из, малейкаш ма дий уж. КӀезига оаш да или атта ответ да шоаш. Риснуть дой, укхаза тӀера долаш. Деррига доагаш. А, укхаза Ӏодолда. Долда? Чудоахалца уйла ю. КӀезига вай уйла йой, дӀачухоачаш цӀагӀа. Не, иштта укхаза де йиш яц. ДӀахо несгораемая сумма ахча даккха дезаш ма дий уж. ХӀа, укхаза сабар дел, укхаза. А, давай, вот укхаза хатта мегаргда. Машин жив. Укхаза сага гӀо дарий, укхаза. ХӀа, да, кӀезига. Кегий нах ба шоаш цу чу. Давай, давай, флеш из баьхка. Давай. Сюда хатта. Слышь. Интернет, смотрите, Подписчики, как вы? Да, вы 450 секунд. Ай, эфире багӀаржам, хӀама дац шоана, кхоана Ӏочукхессача мел нахала долх да шоана. Хьажа ма хьежа, хьажа йиш яц. Сюда вообще нельзя заглядывать. Переверни камеру. Зачем его перевернуть? Тхо ТӀой-Юрта да мотт сона, ТӀой-Юрта ФОК юхе да-кх тхо. ӀотӀавоагӀаш саг вий цига? Вопрос яхаш, ӀотӀавоагӀаш саг вий цига? Покажи остальных ребят. Хьажа ма хьежа, хьажа ма хьежа. Вот, братья. Салам алейкум. А, покажи, у кого они спрашивают, йоах. Вот, в магазине. Алкомаркет, йоах, да, техача. Так, шин хац, цхьанне Джабраил хила дезаш да, йоах. Да, вайнахи ва, ю дагни ялс. Дело сумхазам, да, вопрос. Так, ответ. Джабраил. Джабраил. Это правильный ответ. Да, да. Аз ма кӀезига ваш диле, атта аш дагар шанс. Намёк сделал. Молодцы. Так, хьажал, все подсказки. Да. Исчерпаны. Сейчас у вас одна жизнь. Вопрос такой: кто первым сказал «Мир вам и милости Аллаха»? Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллам. Адам, алейхиссалам. Муса, Иса, алейхиссалам. Кто первым сказал «Ассаламу алейкум», хулкс? Ассаламу алейкум, да? Да. Ответ шо, Аллах? Ответ. Юха ала? Мухаммад, Адам, Муса, Иса. Первым, кто сказал «Ассаламу алейкум»? Чо ат вопрос да хойшанер, я Аллах, я. Ди? Адам, Адам, я. Я Аллах, да. Ана. Ассаламу алейкум. На, хьатта я цух цано. Ассаламу алейкум, я ахл. Аз да ца чхьежа вач, мел да вопрос. Адам кянди. Нах. Ислам. Ай, лева. Али шуж дац. Из али шуж дац. А. Ай, ну, аз мишта али, абан, цани кян ми дицус. Ну, хас суг хет мишта, аз суг вопрос датан, то суг вопрос тилжу. Хетча. Дукха хайи. Хайи. Хойша, примерно хайна. Мухаммад, Адам, Муса, Иса. Делай, гӀац сона, сай духур хац. Чо ат ответ фир, из да шанс, вопрос да шанс. Ассаламу алейкум, ян. Первый. Ат вопрос да шанс, чо давить. Первый хьакхала Адам. История, хьона хеза ца хилча, хала вопрос да. Дац. А? Дац. Дац. А, проблема йолаш хӀама дац, алгӀерц. Просто вот мишта схуьнца аш. Рискнуть тут надо. Рискнуть? Да. Тха улица откройте, да. Тха улица, да, да, рискнуть, а? Да, сей. Я, да, да, солнце. А? История. Сам да, мы здесь. Дийша саг мала ва шоана юкъе? Дийша саг, я? Дийша шоана юкъе, дийша саг. Дийша саг. Не, просто дийша саг дӀайла вор со. Самый йоккха йола ответственность. Так, ответ. Олю аш. Ответ дала ваш саг вац уч. Делай, сона гӀац. Ну, примерно хьай хета хьал. Аз адас хьай хета, у адас хьай хета, да, чо адас хьай хета. Разный. Первый кхелла должен Адам, Адам хет сона. Ответ мала да тӀаккха? А? Первый кхеллар из ма вий. Салам. Аз первый мала кхелла мишта? Ну, салам. Цига дан худакх. Ответ мала да? Ответ, э? Сона Мухаммад хет. Адам, да. Адам, ма. Салам алейкум. Салам дожди, ана. Хер бигиш бач, интересный программа ханир. Салам дожди, ана. Мухаммад, ми, саллаллаху алейхи ва саллам. Мухаммад пайхамар хет. Первый энр я. Давай, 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 первый. Ой, уже первый энр, бусул, а чо хьалха бараш ба ханби? Цар салам теш. Давай, ца ответ давай. Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, салам дала деза аьнна деций хьарчунга, салам халчо маӀачо дала деза аьнна. Первый салам деннар малав? Ответ первый Мухьаммад пайхамар вий из, аьнна ответ. Первый ответ. Мухьаммад Али. Мухьаммад, Адам, Муса, Ӏийса. Сона Мухьаммад хет аз. ДӀахо ши беза. Хьона фу хет? Сона Адам хет. Адам хет. Сайд, хьона фу хет? Даьла хьайбат. Адам хет. Адам хет. Хьона фу хет? Сона Адам хет. Сона цхьа хет, цхьа. Не, цхьа хьадала деза аз ответ. Даьла, цхьа 2 минот тӀаккха уйла яй тхога. КӀезига. Давай. Ачко ачи твоя. Ислам ачко ачи. Адам доволен. Адам доволен. Короче, первый кхелла Адам, Адам да, цига салам деннад хетара. Ассаламу алейкум, аьнна, да? Да, ва алейкум ассалам. Это правильный ответ. Вож, Аллах, Аллах, вож. Чо, ат вопрос, да, шо? Да, да, нормально. Вал дац, хӀана дац, хой хьона? Оаш бакъ оале, оаш харц оале, пайда ба оаш бар. ХӀама хой хьона? Да, вай кегий бахачарна, те, кто смотрит, они видят. ТӀаккха сел ахча халдараш тел, халдараш ма гӀац сона. Всё, дика да. Ахча вопрос гӀац. Давай. Как зовут имама города Малгобек? Ахьмад. Малачич. Ахьмад. Нурдин. Вадар. Чикхачара. Ваде йо. Ай, мехкара имамаш дика бу, сабар де цхьа минот. ДӀадала йиш йолаш да, дӀадоладенна долаш, дӀадоладенна дийцар, дала йиш яр. Ахьмад, Нурдин, Муса, ИбрахӀим. Цига имам Батыров ИбрахӀим ва цига. Или берригаш ала дезар, цаӀ ала дезар. Один городской мечети. Батыров ИбрахӀим. ИбрахӀим ва яхаш. Окончательно. Городской яр, цигара имам. Ну, Малгобек, да. Всё, всё, да, ИбрахӀим. Окончательно ответ. Да, да. Правильно. Так, всё. Ассаламу алейкум. Сомна, от ацдалра, бе. Одна голова, давай, хорошо, щас. Я, да, давай, давай, давай. Ховш хӀама дац, давай, давай, кумома. Всё. Кхоана, эй, машина дошла, да, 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 давай, связи, хала. Так, едем дальше. ДӀахо дӀадахар. Так, вопрос следующий. Готовы? Да. Какой первый намаз был предписан Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, нашему любимому пророку? Иша, фаджр, зухр, магриб. Первый прописан яхар. Цун яха, я деррига бусалба. Цун, Мухаммада, первый диян. Саллаллаху алейхи ва саллям. Иша, зухр, фаджр, магриб. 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 Иша, фаджр, зухр, магриб, магриб. Куда я чё, куда есть? А? Если вы отвечаете правильно, идём дальше. Если отвечаете неправильно, то несгораемая сумма 5000 рублей у вас по-любому остаётся. Минуту, и вы почти дома. Да. Мы в селе Далаково, да? Да, да. Сона хӀама гӀовра связан, да. Ӏуйра дац из точно. 500 человек в эфире, представляете? Субханаллах. Ер, 500 человек, ничего, 50 тысяч просмотров завтра будет. 50 тысяч. Схожу, ма, сюда, зухр дара, зер. Ӏуйра точно дац из, бӀаьра точно дац из. Малхбуза дац. Малхбуза или делкъа зухр. Малхбуза дац, да вали почти. А, сар дац. Не, название. Зухр я, делкъа дац. Зухр я, делкъа дац. Из шоана хадис, я не могу отвечать. Зухр делкъа дац. Вопрос я, оз Ӏаделча гаьна дийве, аш ту. Чема ӀочувоагӀийца, са волча Ӏочувала Чема. Са чу гора. Харца гӀули. Зухр. Так, Зухр. Зухр или Малбаз ламаз шиняц. Зухр, делкъа ламаз. Делкъа ламаз, Зухр. Давай. Хьажал. Зухр. Иша, Фаджр, Зухр, Магриб. Зухр. Давай. Окончательный ответ, да? Мутно догадался. Это правильный ответ. Всё, да. Молодцы. Счётчик хьатӀа, ну чё, ребята, Мала счётчик? Ахчан счётчик, а? Бусалба дина вопрос ответить ца деча хана чӀоагӀа вокс. Хала хетар хетий? А? ГӀалгӀачо ответить даь дац аьнна, тӀа дийша вац из вож ма оалий, а бусалба дин хала хет хетий? Бусалба дин шиъ чӀоагӀа ца ховш хилари, шиъ ховш хилари мел чӀоагӀа да хой. Хьа бусалба дини, хьа Ӏадати, къами. Следующий вопрос, 10-й. Как называется на ингушском село Дангарон? Янкъонги-Юрт, Гадабошкъонги-Юрт, Шолхи, Цхьоро-Юрт. Четыре варианта ответа. Ой, щас. Точно, я. Гадабош, у вас Гадабошкъонги-Юрт, Гадабош ваиц. Янкъонги-Юрт яц, Янкъонги-Юрт дачный. Гадаборшево яхаш, хӀанз, мала яхар, Гадабошкъонги-Юрт яхари, Гадаборшево яхаш йиц. Кхыйола цӀи ма йиц. А? Кхыйола цӀи ма йиц. ХӀана яхар? Цу юрта. ХӀанз цар называть дери. Да. Деррига цӀи йиц, не? Да. Так, цу юртара, цу юртара со ва. Ну, да. Дунгароне вай. Да, гӀац. Аз ма гӀадис хӀанз. ХьадагӀйола, хьадагӀйола са. Так, вай Ӏочукхоачаш латт? Латт, почти. Шолхи яхар мича йоагӀар? Аз ала мегаргдий из? А мегаргдац, сабар дала цхьа минута. Аз Гадаборшево яхаш. А, яц, Гадаборшево, Гадаборшево яхаш. Щас дагадоагӀа, щас дагадоагӀа. Из Цхьоро-Юрт я хьона из, е Шолхи, цар ши. Из со ма вай. Дика йоах. Цхьоро-Юрт хет сона, хӀана аьлча, именно дукха сона сайна хезад, именно юрташ я, да, юрташ йолаш йола. ГӀазкхий меттала юрташ я, гӀалгӀай тайпан цӀера Ӏоувтташ хезай сона, видео бӀаргаяйнай сона цхьа кӀира хьалха. Мичай? Да, Тимурзанаькъан цхьа саг ва Ӏочутесса. Именно из видео бӀаргаяйнай ма. Ну, Гадаборшево Янкъонги-Юрт яц, дукха ха йоагӀа, Хьажа-Ибрахьим. Шортига дӀаяхийта как раз Ӏочукхоачаш. Так, была не была. Шолхи яха е Цхьоро яха? Сайгара да, сай эши, сай бац. Цхьоро хет сона. Давай, Цхьоро я, давай, вай, кхаьнне ди. А, Цхьоро я. Цхьоро я. А, Цхьоро я. Вай доги ши, аз хӀама яхача. Сона Цхьоро. Доги, вай вешта хулда ответ, наха хулда. А, всё, короче. Доги чу. Сочинение я, хьада вай заманчар. Сона хас точно. Цхьоро-Юрт. Гадаборшево йоацар, физи, Гадаборшево йоацар хов сона. Точно хой? Точно хов. Цхьоро-Юрт. Точно яхар, Гадаборшево цхьа 70% хов сона йоацар. Ну, Янкъонги-Юрт йоацар, 100% хов сона. Цхьоро-Юрт, я. Цхьоро-Юрт хов. Шолхи, Шолхи-Юрт. Так, я, заманчар, я, хьада вай. Цхьоро-Юрт, давай. Цхьоро-Юрт. А, давай, Цхьоро-Юрт. Бисмилла. Ялц яккхай. Это правильный ответ. 10 тысяч рублей. Вторая несгораемая сумма. Подсказкаш кхоачале, яхья. Всё. Мича ответ давай, цан дари вообще ха ца ховш. Машалла. Эфир. Кигна машинчи. Вопрос номер 11. Сколько лет было пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, когда умерла его мама? 4, 7, 9, 6. 6. 6. Вы уверены? Да, да. Окончательный ответ. 6. Точно, точно, ховш яхаш, 6. ХӀанз ер Ӏайоале, жизнь шун йоаге, укхаза Ӏодуллаш да шоана шу. ХӀанз-м Ӏажми кхаьчадий шоана. 6. Е улица я йицар. А, 6. 6, да? Так, как раз шо Ӏокхаьчар. 6. Ер дом дий оаш угловой дувц. А. Последний ответ. 6. 6. 6. Сейчас, если вы отвечаете правильно, зарабатываете 12 тысяч. Если неправильный ответ, то вторая несгораемая сумма 10 тысяч. 6. 6. Ответ 6. Благодарю вас, мои дорогие братья, что сегодня приняли участие в этом телешоу. Достойные ответы, достойная борьба. Видно, что молодцы, учились, развивались. Ответ 6 лет. Это правильный ответ. Вы заработали 12 тысяч рублей. Так, эти 12 тысяч рублей я переведу на номер. На твой, наверное, Саид. Ты как старший. Да. Дала беркат долда. Да, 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 да. Чукхаьча деций, Дала гер дахо. Да. Так, бисмилла. Хьаьфизий школа тха хьежаш дац. Ер арцани. Ер арцани. Ну, сташ. Пример хургйолаш, аз реклама. Пример хургья. Реклама хургйолаш, тха сбора, и видиш латт. Дика пример хургья. Так, хьажал. 12 тысяч рублей. Перевёл. Аллах раьза хилва.